Stop kai ko para thangnai do parawo thana musungya tini bondo no din thangya nogo kam khaina mani naiba nan logini bo hindi hino khum kainani nogo thangbai nogo thangai tam khai khaya noro baisar khainai jaga jaga ni je thana musungya phano jabardasti talangjago thana musungya ekdom maimi angai thangya hanoi saibu maiba tuptuku jakya kai phat phat kali tukuina kha ma sulia sunan tongmani khana sande pungkai kusangnai girja thanani kai sunono nogo saijong klangnai kai nogo klang phano ko mobile jong bono nahai tongnai camera tongo di mobile tiklai nungwi tongnai kai asukno norbai tei thangpro konongnai norbai share khainai thana musungya phano ma thango thana musungya bolte bo saijong thana seller jago onbagoi gai toni kha asukno para thanai parawo nahari thapla kuride parawo parawo si thapla talangnan bagoi ko nahari ready kai tongo boron thapla banai no asu bodrong bai kha ako yang kha nahari khum talangai kaina no khum talang lainai ang thangya ga ingya hano thana musungya tini lai ekdom jabardasti talang wan no thana musungya ang thangya hano tuptuku jagya ta kha no logika gya nomna sikok cabai kuru yang di ayang rod baya nang nai de sikok habu nogo sikok habu bong no sikok habu bisum na yam laga yang rabar bong na hari ko yang gua sang thana saya masuk ini hari kam kali kena kayo khum kayo kai ria kho tobo yang dong ni sarana nai kai tongo ko yang nai di ko monjo to tabo kai phai mani ko age kai klang mane mo khai paile ya airong nai thok le barjak age phunukjak ang tabuk khai mui mai singduk tongo yang tongo waikre khakde waikre mui mai sing khagnai tisa talangnai mui mai sing khagoi ko yang tong mui mai sing oro tongo manai phantok ko mui mai sing waikre talangnai waikre kai bi khore anin khum yang lama phaisingo berem khlayo bo jot to chuk bai khinai thongnai lang thapla bong chera riklang mane sam satarok tongo is anbai khai thik khamang daily phungo jana bagoi wow wang sam satan khai cover sao cover yang kai thaisuk kai phi mane osuk kha yang phangsa tongo
짜라리는 못했어. 아, 새끼야? 짜라리 못했어, kainai. Cây ani kam khai tabu bono mai misong sar nai. Bono mai misong ma sari nai. Mai jeke mai jawi thang nai. Yang mo tong sam sata aloe vera kaimani ang oma khang kaimani. Komo bo kaijak yang mo. Omni bagani phai parawo kisan bitarok sajok gana hanai. Tawle wati ni jorang ya ba. Mai singo hongkai. Noklarok ekdom naitok clean engjak. Tamo? Akayong sama cecuk bar mana ka? Bandai. Bubar. Kuyang phangsa kaijak. Online ka. Bang online niam den kamu. Kau kai online ni nahaman thaisu. Sosi sukho. Kamu tama saja. Jamra. Kai bei nung kisa umuro khakdi. Yang kai tamu song nai wan chugui tong male ro muitu rajak nugu. Kerana betul mani cung, keran song sei thanai. Ko muitu thok jago. Saimang kana norok som nogo phaijak. Kon bukraju song to tongo. Chung phaina ni sia bora. Kaya phone cha tong bong banginga. Amisa habo amisa. Tini for Saturday ke pata kuno jaga thana kering kai. Andro bondra ekdom. Talawari jak. Thaike manayo. Ang khayang ko bed cover suna hanoi. Bed cover khupka tau khani kam khai bed cover kaise sunai. Bed cover bo sunai. Te mai mi bo songnai. Bed cover kaise sui kalangana. Bed cover waise thu mani sujage. Sob suiri nani bed cover ang suya kai. Bong se suya ang suiri nani. Kormo jak. Tam khlai. Kolom tu serang khabla. Tau khai. Nade, tentri mukhui. Tentri mukhui chakana. Ko ani muitu song mani karandi boy. Tok nai, tok jilik sai di kang bok. Muitu Omo karai hike thapao song mani bago som sajak. Muitu sa song nai. Ai tongo, firiso ayok jak. Ko yok jak ya huyong nai. Tentri mukhui jai pe kha. Di muitu mun bai kha tau khai. Ape muitung arza kosoy te phantok kai kha kai ni chikon tong mari kha go ya phangni. Bisi kol ho pek nai si karing kanai tau. Ya phangni mango kosoy bo te phantok bo. Asmi si bazani te pias. Teoro gore jak kasi mosla. Nadi chakuruma. Oi kene khagu oi kene sinoro hona bagai. Kan bukrazuk kai. Bukrazuk. Aku kolok lok khang tam kha. Mukhak baikya. Ma mushroom bang mase.
Dagri motor di. Ready? Eh. Pelai cong lu nahi mana. Ai nahi kol lu nahi mana deh. Yang roh di yang. Kol lu nahi. Teh tisari. Ah. Nganu. Aku suka tai suka kagak deh. Bong nau kisar ho di ta. Tai suka kagak deh. Bong nau roh di. Kam pai bin hari tuku khabo khai. Tuku mama phunugo. Kesang yer tap kha. Keslang. Keslang bolok pun gitu saya. Pisaro. Pongo bile. Hai. Dan buka juga nih tahu nih kata. Mai zaman nih buka tui tong kha không được rồi. Hasta em scooty चालू को अनशन दियो. Hello guys. Main road scooty चालू तो हो. Confident ini kayak. Para nih भाई dong हो. Jadi jangan mana busai tidak. Dia nggak di tahu ke satu.